A kizang. Hi ei le. Huai lungdam ei, tuni hih banga hun hoih hun pha hong pia maw taw. Pasian tungah lungdam ko masa hang ei. Ina, tuna hi le i hunte pai ni in laitakah Hauno khut sungah i hunte ap hi pah ni ei le Hauno makaihna tawh hunte a kipan hi ko ni ei. Hunte kipan to pah pah ni la. Hun kipat ma Lai Siangtho a kan sim ning la, Lai Siangtho ka sim khit ciangin i siapa Sia Thang No in kipatna thu hong ngetsak le maw. Lai Siangtho sim masa ni le. Paunak a lian 8 a neu 17 pan 21. Kei hong itte ka it a, kei hong zong peuhmahte in hong mu uh hi. Piakkhiat theih ding hauhna le minphatna, daupaina le ka tutsak zawhna a kicingin ka nei hi. Keima kiang panin na ngahte uh ngun hoih pen sangin hoihzaw a, ham hoih pen sangin zong hoihzaw lai hi. Amen. Thuman lampi ka zui a, thutang lampi ka tawn hi. Kei hong itte ka hausak a, a inn dimin nei le lam ka pia hi. Amen. Amen. Lungnem ni maw le. Halleluiah, Topa lungdam ung, nong itna nong hehpihna kicing Topa, tunin Topa, Zomi ki-upna tum sungah zong Topa, sia thak khat Topa nong puak, sia thang nong puak man Topa ka lungdam hi. O kote kiholimna thungetna, a thukita piakna Topa hong pianna Topa, ka sim Lai Siangtho mah bangin Topa, o Topa, o nangman Topa, kote a dingin Topa, neihna lamna, o bek dom lo Topa, hauhna, lungsim kituahna, nangmah sung nopsakna nong piak ngiat ding ding. Pat a lai a tawpna nong Kha Siangtho nong makaih ding ding. Jesu min tawh a thakin kong ap hi Pa Pasian aw. Amen. Tuna hunte paituk papa nia. I hun nong hong na ci ni, Lai Siangtho sim nong khawng ei zong, lasa nong khawng ei zong. Tuate hun nong a pia hi pah ni. Pu Kholi nong pan o. Lungdam ei leh. Hih banga mite kal khat tungtawn Pasian in a cidamna ludamna hong pia in, eite hong kimukhawmsak thei liailiai in mite, ei mihingte hanciamna hihna hong tangtungsak thei Pasian hi in a, i mabante hi dan a mite Pasian hoihna thu kal khat khit kal khat kikumkhawm thei zel i hih manin ah tua pen a masa in ah Pasian tungah lungdam ko hang ei. Tua bek tham lo hih bangin ah, eite sungah a zahtak huai mahmah hi. Zomite a dingin ah a zahtak huai mahmah mite a thei tampi tak zong om ding mite. In ah tuni eite sungah khan hong vak ding ahi. Hi takah ken bel Sia Thang Khek ci ziau in, aman bel Sia hong ci ken la, Pa Thang hong ci in ci in mite. Ahi zongin ah khat le khat, kei lungsim ah pen vang kipiakna ci dia mite. Khat tawh ken Sia Thang Khek ka ci hi in ah, tuni amah zong hih bangin ah ei Zomi ki-upna ah a hun manphate mite hun hong piakhia ahih manin ah ama tungah zong lungdam ko hang cih a masa in ah pulak nuam hang ei. In ah lungdam mahmah ei, tuni hih bangin ah ei teng kimukhawm in ah Lai Siangtho mun khat sim ning ei. Paunak a lian 6 a neu 9. Thadahpa aw, bangtan vei lumlum ding a, cik ciangin thokhia ding na hi hiam? Tawmvei khat sung mengme lai ning na cih kikalin zawnna le cihmawhna in migilo gutate bangin nang hong sugawp pak ding hi ci. Lai Siangtho sim nai tan ciatin Topa'n thupha hong pia hen. Tuni in ah lungdam mahmah ei, kei kong gen ding leh tua teng hi in ci ei, lungdam ei. Sa nuam khawng i om lai diam maw? Teti pang nuam khawng ai zong. Kei teti hong pang pak maw. Kal khat sung tawntungah Pasian ompihna tawh Hi dan a maw, tuni taka Zomi ki-ukna pawl le lawmte tawh cidam taka hun manpha zangkhawm kik thei ding i biak Pasian hunte hong bawlsak ahih manin ah i biak Pasian minthang den hen maw. Tua khit ciang bang hiam cih leh, natna satna, nungkal sung khawng a maw, ka pite pen Covid ngah, Covid pen hong ngah den uh e maw. Khualzin hat lua ci lo dia. Hong ciah sim a Covid na ngah den in. Ahi hang, kei kiakkiak maw, kei kiakkiak ciang a Pasian ompihna tawh, amau Covid a na teng pen kei va o o in, ahi hang, Pasian ompihna tawh ken Covid ngah lo maw. Tua mahmah lungdam ing. I cidam ciang a zong i lungnop in ah, i nasep zong senpi maw, nasep zong senpi, tua khit ciang a, bang ci diam maw, lungdam ko lo ding a dang bangmah om vet lo. Topa kiang maw, Topa kiangah lungdam ko lo ding a dang bangmah om vet lo in, a vek a lungdam i ko den ding, i an nek theihna, i vak theihna, i pau theihna, tuate khempeuh ah zong lungdam i ko den ding thupi hi ci. Tua hong hawmsawn nuam ing. Tua khit ciang a Covid, ka pite Covid hong ngah den uh ciang a kei zong, bang ci dia ka lungnop lo in thu ngen ngen kei zong, aw Topa aw, natna satna pan kei hong dal in maw, hong dal in, tua amau na in kei a lailai le hang a sem ding om lo maw, amau a bawl ding om lo, a o ding om lo ahih ciang a, Topa aw, ka nuntaknate nangman hong kepsak in, natna satna pan a, aw, hong dal in ci a, tua dan lungdam ko ko in ah, Pasian tawh kihoho tua khit teh, Topa in zong maw, Pasian in zong, damna thupha hong pia, tua mahmah lungdam ko ing ci. Tua ciang a pawl le lawmte zong nungkal deuh khawng a, nungkal khawng a bel hun ngah lo ka hih ciang a hong lut man kha lo ahi hang, lungdam ko ding pen gen ding hi le hang bei thei lo. A bei thei lo lungdam kona hi mawk in, na khempeuh tungah lungdam, pawl le lawm, Topa mai le pawl le lawmte mai ah maw, lungdam ko in ah, teti hong pang ing ci, tua zah hi vai, lungdam ei. Tu na a dang om nawn kei leh la, uang thungetna lam i pai ding a, uang thungetna i hel ding, dam lo e zong, bang e zong a hi, hong suamte zong kua kua thungetsakna i phawk ding om hiam aw? Uang thunget pen, uang thunget pen Pu Khual in neihsak leh maw. Aw. I Zoom sungah i lawm maw tawh san nuam pen Malaysia pai hi na. Thailand khawng tung hi na. Thailand zong Kawlgam sung pan Thailand lut thei tak nai lo. Kileh kik dia hoih lo ci khawng thu na ngetsak un ci ve aw. Leilam a pai. Zani ciangciang lut thei nai lo, lut ding cin kideh zel in lam a hoih nading mat kihen om lo nading thu na ngen un ci. A Kawlgam pan leilam a pai ta hi tawh maw. Pai ve, a dang i om lai dia. Aw, a dang khat, thungetna nong puahpih ding ka deih khat pen nung deuh a, ka pa Dal maw, ka pa Dal pen tuak pha lo in ah, damiah ten na that maw. A tua, amah beh, amah, a nuntakna bei lawh, a nuntakna bei lawh. Tua khit ciangin a tapa lian, a tapa lian, Tunpi pen maw, Tunpi pen, amah zong liam ci in ah zato, tu laitak zato a om laitak hi in. Tua mahmah, bang ni maw, a manlang theithei ong dam kik theihna ding maw. cianga, tuaksiatna tuamtuam hanga tua dan ong tun tak ciang mailam a ding zong lauhuai e maw. Mailam a ding zong lauhuai in tua lauhuai patauna teng pana Pasian hong kepsak ding le Kha Siangtho hong tuamsak ding le bangci dia a manlang theithei a maw, a kinawh theithei a hong dam siang kik ding thungetna hong phawkpih un ci. Tua hong pulak nuam ing. Tua khit ciang kei cidam nading maw, tuni ciang dong Pasian in cidamna hong pia, tua mahmah zong lungdam, mailam ah zong sep le bawlna khempeuh ah zong sempih ding, mailam ah ka tup ka sawmna khempeuh a tangtut thei nading, mite in hong theihpih lo hang maw, Pasian in hong theihpih ciat cih lungsim tawh in ah hong hawm hiauhiau ning maw. Tua ciangah inn lamah a omte i thei ciat mah banga gal le sa sungah om hi mah ta se leh, tu ciangciang maw, bangci dia thudang ladang om pha lo, thudang ladang om lo, tua mahmah zong lungdam ko ding. Ciangah mailam a ding zong maw, thu i ngetsak ding. Zomite sungah bang hiam cih leh, bangci dia khaici e maw, i kam pan ahi zonga, bang ahi zonga khaici hoih i tuh thei mahmah ding pen, eite khat simin zong maw, i mipihte thupha pia ngiat ni ci. Tuni takin ah tua thungetna sungah hong phawkpih un ci. Hi vak e, lungdam. Aw. Ye. A dang i om lai dia. I om not kei le thungetna kipan ni ei, mataw ai. I vekin ah i mai on ci cia ni ei. A masa pen ken zong kong pulak nop khat om maw. Thunget i cih ciangin ah ei innkuan sung mahmah mate, ei le ei thupha kipan pa masa phot dingin tua ciangin ah midangte a ding thu ngetsak ding mate. Bang hiam cih leh ei le ei innkuan sung mah kivei ding, ei le ei pumpi kivei masa ding mate. Midang vei gawp in ah ei pumpi kivei lo liang a midang i hih tak ciang a lawhcing zo tuan lo e maw i thungetna in mate. Tua hi in ah ei le ei mah kisiansuah masa ding, tua ciang mipi a ding thungetsak ni cih maw, i innkuan a ding phawk masa ni cih tua ken zong pulak nuam ing ei. In ah i vekin thungen ni le mai on ni ei. Halleluiah, halleluiah, Topa lungdam ung ei tuni na tate. Oh, hih bangin ah hun hoih hun pha, hun nuam nong piak manin lungdam ung. Oh, tuni in Topa hih takah, oh, Sia Thang Nop hong genkhiat ahi, ka Zomi ki-ukna group sung uah a omsa nuam mahmah. Oh, tu laitakin Malaysia gam hong pai ding ahih manin, oh, lamkim lamkawngkal a haksatna tuamtuam tawh hong pai thei nai lo, tung thei nai lo ahih manin, oh, a vai khempeuh lampite honsak ngiat ta inla, oh, kileh kik duangduang se loin, a mai lamdang takah hong nawt kik theihna dingin ah a lamdang takin lampite honsak ngiat ta in. Lamkim lamkawngkal a haksatna buaina, a man thei palikte hi zongin, oh, a man thei tuamtuamte tawh na kipelhsak ngiat ta inla, cidam ludam takin a tup a sawm Malaysia gam leitang tun ngiat theihna dingin ah na tanu San Nuam mahmah a omna ah na cing na kepsak ngiat ta inla, cidamna ludamna thupha hong piaksak ngiat ta in. Tua bek tham loin Dimdim i hong gen ahi, oh, tu laitakin ah, oh, dam lo zato inn sunga omte ahi zongin ah damna piaksak inla, oh, natna satnate panin damna piaksak ngiat ta in. Oh, tuzan mahmah in amaute in natna satnate na vantungmi na lawnsuksak ngiat ta inla, damnate tawh khiatsak ngiat ta in. Sum le pai tampi tak bei ding, sum le pai a bei ding khempeuh, oh, nangman na mite sawl inla, na mite mihau milian teng siksak ngiat ta in. Tua bek tham loin Topa diakdiakin keu innkuan sung mahmah, oh, nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Hih Zomi ki-ukna group sunga a om ka lawm le ka gualte hong lut thei nai lo ka phawk uh hi. Oh, a sepna a bawlnate uah nangman lawhcinna le daupainate hong piaksak ngiat ta inla, a sepna a bawlnate uah, oh, mat le hen tuamtuamte tawh kipelhsak inla, cidamna ludamna hong piaksak in, pi le pute maipha ngahna, pi le pute maipha muhnate ngahsak ngiat ta in. Tua bek tham loin tu laitakin leitung gambup ah, oh, mi theihpih ahi kidona kikapna nasia mahmah, oh, Israel gam lamah ahi, oh, khat le khat Topa, oh, gamvai ahi zongin Topa, biakna vai ahi zongin ah, oh, haksatna tampi tak om hi. Hih munte ah ka mipihte uh ahi, oh, keimah uh Khristian mipih ahi, oh, Israel mite na cing na kepsak ngiat ta inla, gualzawhna teng piaksak ngiat ta in. Oh, amaute mahmah thahatna thakhauhna teng nguatsak ngiat ta in. Lungdam ung Topa, tuni hih bangin ah, oh, hun hoih hun nuamte nong muhsak manin, ka hunte uh, ka neih lai hunte uh zong nangman nuamtakin nong makaih inla, tuni kha nong vak ding Pasian thu hong gen ding ahi, nangmah hoihna kammal ahi zongin, leitung thu ahi zongin hong pulak khia ding, thapiakna hong nei ding Sia Thang, Topa Sia Thang Khek i muk le kamte zong zatsak ngiat ta in ci-in ka hun neih laite uh na khut siangtho sungah hunte patpan a laizang tawh tun kong ap uh Jesu ka Pasian. Amen. Amen. Tuna ngaklah mahmah i hi, an vak ding siapa khutbengna tawh muak ziahziah ni le. Hello, dam hiam? Ei, dam ngei, sia. Kiza maw? Kiza mai. Ei, Zoom hong lut cilna hi na. Takah Kualpui na hong deihsakna le Topa hong thukimpihna tawh i bangin hong lut ahih manin ah, Topa tung le Kualpui tungah zong lungdam hong ko masa nuam ing. Tua banah hih sunga om member khempeuh maw, na vekpi un ah, zahtakna hong pia ing, lungdam hong ko ing, cih gen nuam masa ing. Hi na, kei pen thugen siam lo, hi na, laphuah khawng, tangthu at khawng bel i thei zaw maw? Tua lamah kiva zaw hi na, thugen khawng bel siam keng hi na, ahi zongin ah, tuni Khualpui in ah hong zot tak ciangin ah, i theih sunsun hi na, hong kipan hi na, gen kelh khawm kelh khawng amah le, itna tawh nong maisak na ding uh, tua zong thum masa nuam ing ei. A masa in ah, tuni thubulphuh dia kong teel Lai Siangtho mun nih hi na, a masa pen Mate lian 22 a neu 14 hi na, thutakte nihna pen Mate lian 7 a neu 21 hi na, lian 7 a neu 21 pen a tawpna sim ni na, a lian 22 a neu 14 pen tuna hong sim masa ning. Mate lian 22 a neu 14 ah, bang hang hiam cih leh mi tampi a kisap hangin tawm bek kiteel ding hi, ci. Bang hang hiam cih leh mi tampi a kisap hangin tawm bek kiteel ding hi, ci. I simkhiat Pasian kammal a za ngai mimal kim a dingin ah i lamthakna Topa'n hisak ta hen. Amen. I thulu dingin ah kong teel bang hiam cih leh gupngahna tawh vangam kitung pah lo hi, cih thu hi. Tuni a i thulu ding maw? Gupngahna tawh vangam kitung pah lo hi, cih thulu hi na. Bang hang hih thulu hong teel ka hiam cih leh tuhun ciangin ah, sia tampi, mite mipil misiam, i sia tampite in ah Pasian thu hong gen uh ciangin ah gupna, gupkhiatna bekbek bulphuh in ah gupna ngah peuh leng, mite Jesu Khazih Honpa le Gumpa in sang in ah gupna ngah peuh leng vangam kitung pah hi, vangam kitan nawn lo hi, cih tawh thu hong hilh tak uh ciangin ah mi tampi in ah a olno khat danin a ngaihsun in ah mi tampi i paikhial thei maw? Tua ahih manin ah hih gupngahna tawh vangam kitung pah lo hi cih thulu kong tenna zong tua hang mah hi in ah, tuni in ah hih vangam kitung pah maw kitung pah lo cih pen a tawp lamah hong kitel in cin, ahi zongin ah kei bang kei ngaihsutna pen gupngahna bek tawh vangam kitung pah lo hi cih pen tuni in ah hong kuppih nuam ka hi hi. Amen. A masa in ah ken hun ka zat ciangin a dotna khawng zong hel deuhdeuh thei zel ka hih manin ah, hih sunga thungai lawm le gualte kiangah zong kong dot nop thu khat om in ah, tua pen bang hiam cih leh, tuni in ah hih takah a om ei teng sungah gupngahna tawh vangam kitung pah hi a ci i om hiam le guai? Tua dan a a pom i om hiam le? Gupngahna tawh vangam kitung a om hia cih tawh kisai Sia Thang No dong ci lo. Aw, tua pen bel kei theih dan bangin leh, Lai Siangtho Johan 3:16 sungah pen, 18 sungah pen, a umte pen, Pasian in a umte pen tu mahmah in gupna, si nai lo in gupna a ngah khinsa hi a, a um nai lote pen tu mahmah in zong a tung nai lo, a tung nawn lo, a tung nawn lo hi pah hi ci mawk in ah, Johan 3:18 sungah pen na upna le pen bel kha gam sungah Pasian i citizenship a ngah lian, vantung laibu sungah na min kingelh lian hi. Na si pah nai lo hanga pen a ngah hi teh, assurance of salvation cihna khamuanna khat i sungah tikitelna a kici pen tua, netkawnga sekkhuan sungah ming ci pen Jesu cu i om leh a luina khempeuh kikhel in a thak suak ding hi cin, tua a luina khempeuh ci pen i kha hi mawk in, i kha hong khelsak takpi na leh i kha pen i sih nai lo nangawnin zong, vantung gam mi hi khin ta hi cin. Eng Topa Jesu pen khawlmun ci khat paradise a om ni cin a, tua bang khempa kheng ha, amah tawh kikhai khawm pa paradise i cih pen vantung tak hi lo, khawlmun hi a ci zong om mah taw. Kei muhna tua bang hi pong e. Lungdam ei Sia Thang No. Hi na, sia pawlkhat in a gen ciangin ah gupna kitan kik thei nawn lo hi. Gupna i ngah khit nak le pen vangam zong kitan kik thei lo hi ci-in ah a gen tak ciangin ah pawlkhatte in ah tua bulphuh pai in ah a thu dang kan nawn lo in ah, aw, gupna ngah peuh leng a man hi ta ve. Jesu Khazih Honpa le Gumpa in tang peuh leng a man hi ta ve, ci-in ah a thu dang ngaihsun nawn lo in ah tua upna bek mah bulphuh in ah kikalsuan ahi ve. Tua in ah tua hang a hih a tamzaw pen Pasian deihna bang hiam cih kikan nawn lo in ah tua gupkhiatna bekbek, gupna bekbek kibulphuh ahih ciang a, hih gupkhiatna i cih pen Johan sungah a gen thute pen a man mah hi in ah, a um mi khempeuh in ah gupna a ngah hi cih hi mah in ah, ahi zongin ah tua a gen hun laitakin ah bang background tawh gen a mete, kuate kiangah gen a, bang deihna tawh gen hiam cih khawng zong i kan kul in ah, tun gentehna in ah Farisaite kiangah pen gamtatna tawh kisai gen kul ngiat lo maw? Bang hang hiam cih leh amau pen gamtatna tawh kisai zawh cih takah a zo hi in ah, amau a dia pen Jesu Khazih Honpa le Gumpa a sang a gupkhiatna thu a san ding uh tua lian bek a kisam, gamtatna gen kul nawn lo. Tua hi in ah amau kiangah pen gupkhiatna thu lian bek gen a kisam. Tua hi in ah gamtatna gen kisam nawn lo. Bang hang hiam cih leh amau gamtatna zo khin e maw? Tua tak ciang a khat a langkhat lam leuleu ah ci leng gupna a bulphuhte leuleu kiangah gen ciang a, amau gupkhiatna thu bekbek, Jesu Khazih Honpa le Gumpa in sang un cih thu bekbek a na bulphuhna bang hang hiam cih leh amau tua Farisai a cihten pen gamtatna na zo lo khin ahih ciang gupkhiatna bek kisam. Tua gupna Jesu Khazih Honpa le Gumpa in sang peuh le uh a dang gamtatnate pen a zawhsa uh ahih ciangin tua pen amaute kiangah gamtatna gen kul nawn lo in ah gupkhiatna bek gen kisam hi cih pen i tel ding. A langkhat leuleu panin ah hih Pharisai ahi lo Judah mite leuleu in pen Jesu Khazih Honpa le Gumpa in sang in ah, a yang amau gupkhiatna bek bulphuh ahih ciangin gamtatna lam na en nawn lo leuleu ahih ciangin tuate kiangah pen amau gupna ngah khin kici in ah Jesu Khazih Honpa le Gumpa in sang khin kici in ah, ahi hangin Jesu Khazih thupiakte na na thudon lo leuleu. A Jesu Khazih Honpa le Gumpa sang napi in ah a Jesu i thupiakte na na thudon lo leuleu ahih ciangin tuate kiangah pen gupkhiatna thu gen kul nawn lo, kisam nawn lo. Amau gupkhiatna thu sang khin ahih ciangin tuate kiangah pen gamtatna tawh kisai gen na kul leuleu cih dan hi kawikawi. Tua ahih ciangin Lai Siangtho pen i tel kia le, i tel kia, i saikak siam kia le Lai Siangtho zong amah le amah a kinial tawh kibang e maw, a kilangdo tawh kibang. Mun khat ah la gamtatna kisam lo, upna bek tawh gupna kingah um peuh leng ci. Mun khat ah la James sung khawng sim leng la gamtatna om lo upna in a si hi na na ci zel cih dan khawng hi in ah, tua pen ama gen hun a bang background tawh gen a mite, ama gen nop bang hiam cih a background zong i ngaihsut zel kul e maw, ama gen hun tawh kizui a i ngaihsut zel kul hi cih zong i theisak nuam hang. Hi in ah tu hun a thugen siamte in ah den a i cih mah bang a thu a gen uh ciangin amau gupna i ngah khin nak le vangam kitung pah hi cih dan a gen uh ahih ciangin tua pan a mi tampi in ah vangam tun nading pen olno tak a a kitung ziau dan a ngaihsun ta in ah, aw Jesu Khazih Honpa le Gumpa in sang peuh leng mite, Jesu Khazih um peuh leng gupna a kingah hi a, tua gupna tawh vangam a kitung hi ziau ei cih dan tawh ngaihsun ziau in ah, a thu dang mahmah ngaihsun nawn lo ahih ciangin vangam tun nading pen olno tak a tun dan dia na ngaihsun kha uh ahi ve. Tua hi in ah Lai Siangtho in pen vangam tun nading olno takin kitung hi ci dek lo hi. Mite, Topa Jesu mahmah in zong bang gentehna na zang hiam cih leh kong khuacik le kong tanzau cih thugentehna na zang ahi ve. Tua hi in ah Lai Siangtho sungah pen hih gup ngah peuh leng vangam kitung ziau cih olno tak a na na gen lo in ah haksa mahmah hi ci mawk ei, vangam tun nading pen haksa mahmah hi ci. Mate lian 7 a neu 13 le 14 ah sim leng bang na ci hiam cih leh kong khuacik bek tawnin lut un. Hell khuk tun nading kong pen, kongvang pen lian in a lampi baih a, mi tampi in a zui uh hi. Ahi zongin nuntak tawntungna tun nading kong khuacik in a lampi haksa a, mi tawmno bekin a zui zo uh hi, ci hi maw? Hih a vangam tun nading lampi pen kong khuacik. Ahi na, kong khuacik in ah lampi haksa mahmah. Ahi ciangin mi tawmno khat bekin zui zo uh hi ci mawk ahi. Ahi zongin ah hell khuk sung tun nading pen lampi lian in ah tanzau ahih manin ah mi tampi in zui uh hi, mi tampi lut ziahziah uh hi ci. Tua hi in ah hih pen Topa Jesu i thugentehna hi in ah, ei i phuahtawm hi lo, Lai Siangtho in a cih ngiat hi in ah. Tua hi in ah vangam tun nading pen baihno tak, olno tak in ah um peuh leng, mate, gupna i ngah khin nak leh cihte pawl tawh i ngah lo hi cih pen hih Topa Jesu kammal panin ah i tel mahmah hi cih pen Lai Siangtho tungtawnin ah i mu thei hi maw? Tua tak ciangin a thukhat ah i ngaihsut dingah gup, nga, lian le vangam a tung pah zong na na om veve. Tuate pen bangte hiam, kuate hiam cih leh tu mahmah Pasian Jesu Khazih Honpa le Gumpa a sang in ah piangthak pah in ah tua tak cianga si pah. Maw, tuate pen amah Jesu Khazih Honpa le Gumpa a san tak cianga gupna ngah in ah piangthak pah in ah tua tak cianga mawhna bawl kik man nawn lo. Maw, mawhna bawl kik man nawn lo in ah si pah ahih cianga amah pen gupna ngah, gupna a ngah khit ciang le vangam a lut pah. Tua kai ve. Gentehna in ah Topa Jesu i taklama singlamteh tunga mawh nei mi a kikhai pa, tua pa bang pen bel a mawhna kisik in ah Jesu Khazih Honpa le Gumpa a sang in ah a san khit cianga amah mawhna bawl kik man nawn lo ah a si ahih cianga tua pa bangin pen gupna a ngah le pianthak kiton in ah a sih tawh kiton ahih cianga mawhna bawl kik man nawn lo ahih cianga tua in ah gupna a ngah ahi ve. Tuate pawl in pen gupna ngah in ah piangthak man in ah mawhna bawl kik man nawn lo ahih cianga vangam ngah ding tuate in maw. Tua sim loh ei sawt i pianthak khit zawh, Jesu Khazih Honpa le Gumpa i san khit zawh sawtpi a nungta laite pawl in bel tua dana gup ngahna tawh vangam i ngah ding pen ei bang gemtel cian thei khol lo e maw. Bang hang hiam cih leh Jesu Khazih Honpa le Gumpa i san khit phet a i piangthak lo e maw. I piangthak lo e ve. Mi pawlkhatte bang, kei, mi pawlkhatte ci kei ni, kei lian bang pen bel Jesu Khazih Honpa le Gumpa ka san, ka tui kiphum zawh kum 5 khutte a piangthak pan hi ngei. Maw, ka tui kiphum lima kei piangthak het lo. Ka tui kiphum pen Jesu Khazih Honpa le Gumpa a sang a, mete, ama sungah kipia a, ka Gumpa le ka Topa a ka pomna hanga tui a kiphum hi in ah, a hiang ka tui kiphum a kei piangthak ngai lo. Ka tui kiphum zawh kum 5 khit tak ciang piangthak pan mawk kai ve. Tua bang hi in ah, tuate pawl a dia pen tua ka pianthak ma kikal in ah a na si hi zenzen leng pen bel gupna ka ngah khit hang, Jesu Khazih Honpa le Gumpa ka san khit hang, gupna ka ngah khit hang, tua ka pianthak ma kikal in na na si zenzen leng pen ken vangam a ngah lo ding hi mawk kai ve. Maw, tua ahih cianga gup ngahna bek tawh vangam kitung pah lo hi i cih cihna tua hang ahi ve. Tua hi in ah ka siate khat bang uh lamdang mahmah hi, amah pastor sem in ah, a pension dong pastor sem in ah, tua a pension a pastor sep sunga piangthak lo e maw. Piangthak lo in ah pastor sep a pension khit ciang piangthak pan. Tua dan zong om mawk ei. Tua in ah sia i cih khawng, pastor i cih khawng zong maw, piangthak lo pi a zong pastor a kisem thei, sia a kisem thei lua cih khat zong na na om veve ei maw. Tua pen ka theih ngiat, amah ka siapa un teci a pan ngiat, Sia Thang Khung a ci hiam aw, khat hi in ah, a pastor sep sunga piangthak vet lo in ah, pastor sep a tawp a pension khit ciang piangthak pan hi zen ahi ve. Tua dan te pawl e maw. Tua pastor sep sung bangin na na si zenzen leh gupna a ngah hanga vangam a tung lo ding hi mawk ahi ve maw. Tuate khawng zong hoihtak i ngaihsut ding thupi mahmah hi maw. Thungaite kiangah dotna khat hong dong nuam leuleu ing in ah, bang dotna hiam cih leh, Topa Jesu nungzuite lakah a piangthak lo, Jesu a um lo, om in i um hia le guai? Dawng vawh khelhna om lo hi ei maw? I dawn khelh a le zong kiliau sak na dih om tuan lo. Judah Sia Jesu pen lam kitel kei ci khat gen ve om a tawm in. Nungzuipite lakah, nungzuipi 12te lakah a na nung lam hi loin Jesu in ah a teel laitakin ah a piangthak lopi a, a lut Jesu in a teel a om diam, a piangthak lo a om diam? Pawlkhat in Judah Sia Jesu pen a piangthak lopi in ah Pasian en teel hi ci khat a gen om ve aw. Jesu in zong nungzui ding piangthak lopi amah um lo, sang lopi a teel mawk tam maw taw. A teel khial khat Judah Sia Jesu om hi ci khat kingen maw, man maw, man lo maw? Kei bang a vekvua piangthak sitset in mete, Topa Jesu in teel maw, a vekvua piangthak dan in, ahi zongah tua a lehhek ding pa pen a tuam phadiak khat deuh hi sa e maw. Tua dan a sa maw. Kum le pai na kitu. Bang e? Ze-etna lel maw? Tua ze-etna lel in ah, tua aman ze-etna tampi tak tawh, thugentehna tampi tak tawh, mate thugen gen tua penpen aman pua lah, pua zo lo in tua ze-etna tawh amah pen nungkik in ah, a tua Topa Jesu pen a thah theih kikna dingin aman lungsim pua kik ci mai ni mate. A tomin tua dan khat in ah, kei bang a mu zaw kei maw, kei san dan in ah maw. A piangthak bel a vek a, piangthak a bel a teelsa hi napi in. Ahi zong a tua ze-etna Topa Jesu i thukhente pen, ze-etnate pen aman na pua lah ci mai ni, thugente maw. Tua na pua lah in ah aman amah pen na mudah gawp ci mai ni. I amah in ah tua a dangte te na ip lah zaw e ci mai ni maw taw. Tua i ciangin ah, a tawma tua teng dawng pak ning e. Dawng nuam dang i om lai hia guai? Judah Sia Jesu pen sum kem hi in ah, sum duhna tawh, sum deihduatna tawh a Topa pen 30 tawh zuak kha in ah, tu laitak 30 pen tam kha ding ahih ciang a, sum tawh tuk hi cih danin kei bang mu ni. Ni mai. Kei zong kei i sandan le kei i pomdan pen dena Khualpung gen dan hi in ah, kei bang bel Topa Jesu in bel a teel a bel a piangthak lopi amah a um lo, a muang lopi pen teel a um het lo mah kai ve. Jesu a sang, Honpa le Gumpa a sang mah, Topa a sang, a piangthaksa mah a teel hi napi in ah, a khonung ciangin ah Judas in ah ze-etna lel a a tuk kik hi cih dan ama kei zong a sang kai ve maw. Tua i gen nop bulpi in bang hang hi ung dong ka hiam cih leh, Topa Jesu in ah nungzui 12te pen aman piangthaksa a, ama nungzui ding a siangthosa sitsit a, gupna ngahsa a teel hi in ah, tua nungzuipite 12 lakah gup ngahsa 12 lak nangawn ah Topa Jesu kudai mahmah in a teelkhiat 12te lak nangawn ah mete, gupna ngah lo vangam a tan kik om mawk ahih ciangin ah, gup ngahna lian bek tawh bel vangam kitan, kitung pah lo hi cih pen hih panin a kitel sinsen maw. Bang hang hiam cih leh, gup ngahna bek tawh vangam kitung hi leh Judas Iskariot in pen bel vangam ngah ding hi maw. Vangam ngah ding hi. Ahi hang a gupna ngahna bek tawh vangam kitung pah lo ahih ciang a, hih Judas Iskariot in gupna a ngah khit hang, Honpa, Gumpa, Jesu Honpa le Gumpa a san khit hang, a pianthak khit hang, amah pen Pasian deihna banga nungta lo ahih ciang a, Pasian galsuak ahih ciang a, gupna a tan kik, mete, nuntak tawntungna a tan kik hong suak mawk ahi ve. Tua in ah bang hang gupna ngah lo ci ngam hiam cih leh, Johan a lian 6 a neu 70 ah sim leng bang na ci hiam cih leh, Johan a lian 6 a neu 70 ah, tua ciangin Jesu in, note na 12 mah un ka hong teel hi napi-in khat pen dawi na suak mawk uh hi, a ci hi, ci hi ve. Tua hi in ah bang hang Judas Iskariot in vangam ngah lo, vangam tan kithei hiam cih leh dawite in vangam ngah ding cih peuhmah Lai Siangtho sungah om lo. Hih Topa Jesu in khat dawi na suak mawk uh hi ci a ciang maw, dawi a suak khenkhat pen vangam ngah theih nading thu om nawn lo ahih ciangin tua hangin Judas Iskariot in vangam ngah lo hi a ci ngam hi ve, Lai Siangtho tungtawn a maw. Tua hi in ah dawite in vangam ngah ngei lo ding Lai Siangtho in ci ahih ciangin Judas Iskariot zong dawi suak ahih leh vangam ngah lo hi cih kitel sinken ahi ve hih laitak ah maw. Tua ahih manin ah gupngahna tawh vangam a kitung pah lo ahihna thu hih panin ah kitel sitset ahi ve. Gupna a kitan kik thei lo, pawlkhatte in gupna kitan kik thei lo ci mah man mah hi. Ahi hangin ah gupna kitan kik thei lo, nuntak tawntungna kitan kik thei lo hi zenzen leh pen hih Judas Iskariot zong pen vangam tung ding, den a i gensa mah bang a maw. Tua hi in ah hih mun panin ah Judas Iskariot tungtawn in ah thu pen kitel mahmah maw, kitel mahmah hi. Gupngahna bek tawh vangam kitung pah lo a, gupna i ngah khit ciangin ah Topa deihna banga nuntakna zong kisam lai hi cih pen hih mun panin ah kitel mahmah hi. Tua tak ciangin ah Ezekiel a lian 18 a neu 24 ah sim leng bang thu om hiam cih leh, ahi zongin mihoih khat in a gamtat hoih teng hawlin migilote gamtat bangin a min daihuai gamtat siate gamtat ding hong kipan leh amah a nungta paisuak ding ahi hiam? Nungta het lo ding hi. A hoih a gamtatna sate kiphawksak lo ding a, ama cihtak lohna le ama mawhna hangin thi ding hi, ci mawk ahi ve. Hih pen midang hi lo, Gentile mite a gen hi lo ahi ve maw. Gupngahsa bek tham lo, Pasian mi ahisa mite, Pasian in ah a piangthaksa ka mi hi a cihsa, Pasian mi ahisa khat, Pasian in ka mi dik hi ci-a a ciaptehsa mi khat nangawn mite, mihoih lai, mihoih kim lai pen gamtat sia hong kipat a, a zumhuai, a min daihuai gamtat, hong gamtat kik peuhmah leh tua mipa pen a beisa un ah bangzah ta mihoih ahi phial zongin ah ama gamtatna hoihte pen kiphawksak nawn lo ding a, gamtat sia a gamtatna hangin ah hi veve ding hi, ci mawk ahi ve. Hih pen Gentile mite kiangah a gen hi lo ahi maw. Mi piangthaksa, Pasian in a mi a ciaptehsa, midik a a ciaptehsa khat tunga a gen hi mawk ahi ve. Maw. Tua in ah Ezekiel a lian 18 neu 24 ah hih thu na na om mawk ahi ve. Tua in ah gupna i ngah khit a Pasian ciaptehsa mi khat i hi khin phial zongin ah Pasian deihna banga gamta lo a, Pasian langpan lamsang a i om a mite, Pasian thupiakte i zuih kei leh pen gamtat sia i gamtat kik peuhmah leh pen tawntung nuntakna, gupkhiatna kingah tuan lo hi cih pen hih laitak panin ah kitel mahmah hi cih zong a kigen nuam hi hang. Tua tak ciangin ah Topa Jesu pen vantung a kah ma deuh in ah, vantung a kah ding ciangin ah a nungzuite kiangah thu khat na vaikhak ahi ve. Bang thu na vaikhak hiam cih leh, en suk pang ni in ah bang thu vaikhak hiam cih leh, Mate a lian 28, a neu 19 le 20 sung sim ni. Mate a lian 28, a neu 19 le 20 sungah. Tua ciangin note pai kawikawi unla, mi khempeuh nungzuite na suahsak khit uh ciangin, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh na baptai un. Keimah in note ka hong piak thukham khempeuh a zuih nadingun na hilh ta un, ci mawk ahi ve maw. Topa Jesuh in ah nungzuite kiangah vantung a kah ma deuh in ah a hun nanung a zatna ah nungzuite kiangah a na vaikhakna hi in ah, note vak kawikawi unla, mi khempeuh keima nungzui na suaksak un. Na suahsak khit uh ciangin Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh na baptai un. Tua khit ciang keimah in note ka hong piak ka thukham khempeuh a zuih nadingun na hilh ta un, ci a vaikhak ahi ve. Tua hi in ah, hih lai ngaihsut ding ah mi tampi in ah hih thupiak pen pawlkhat zui in ah pawlkhat zui lo ahi ve. Mete, gupkhiatna thu gen in ah Jesu min tawh, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui bel phum mah. Ahi zongin ah a nanung pen a thupiak thumna, note tungah ka hong piak thukham khempeuh a zuih nadingin na hilh un, a cih pen kuaman hilh nawn lo. Mete, gupna ngah peuh leng vangam kitung hi. Mete, Jesu Khazih honpa le gumpa i sanna ka le a dang kisam nawn lo hi, cih tawh thu hong gen uh ciangin ah mi tampi in ah vangam tun nading a olno takin ah ngaihsun in ah thu dang kan nawn lo. Pasian deihna bang hiam cih kan nawn lo. Pasian deihna bang a gamtat ding zong kuaman kingaihsun nawn lo in ah, hih upna bek kibulphuh in ah, gupkhiatna bek kibulphuh in ah, tua bek tawh kikalsuan ta. Ahi zongin ah Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh, vantung i tun tak cianga bang tawh thu hong kikhen ding hiam cih leh, i upna tawh thu hong kikhen ding peuhmah lo ahi ve. Vantung i tun ciang maw, upna tawh thu hong kikhen ding lo in ah, i gamtatna tawh thu hong kikhen ding mawk ahih cianga, i upna bek i bulphuh a gamtatna a kihel cia leh Pasian mai-ah en bang kiphisin ding, bang ci lah ding, mete. Lah lak cih thadah vangam dawh kitung lo ding mawk ahi ve. Tua in ah ngaihsut huai mahmah maw. Topa Jesu hong pai khit ciang bang hi a hong pai ding hiam cih leh, hong pai masak a pen leitung mite a mangthang tuute a kan dia, a kaikhawm, a honkhia dia hong pai ve. Nih vei hong pai tak, hong paina ah a mi siangthote a la dia hong pai. Ahi hangin a nih vei hong pai ma, hong paina ah aman leitung sik kha lo maw. Meitung tuanga vankim lai-ah khawl in ah, tua tak pana mi siangthote aman la to in ah, vantung a len to, pih kik in ah vantung a kum 1000 mang. Tua khit ciang, kum 1000 man khit ciang a thum veina leitung a hong kum kik in ah Jerusalem khuathak tawh hong kum suk dia thum veina maw. Tua thum veina hong kum tak ciang a aman bang hong pua dia hiam cih leh, hih leitungah misi mite, Pasian midik a sisate thaman a puak dia hong pai dia hi ve. Tua pen bang thaman hiam cih leh upna thaman ci lo. Upna thaman ci lo hi. Mangmuhna lian 22, a neu 12 sim ni aw. Bang thaman hiam? Topa Jesu hong pai kik tak ciangin ah bang thaman hong puak ding hiam? Mangmuhna lian 22, a neu 12 sim ni. Tua ciangin Jesu in, kei ka hong pai baih ta ding a, mi khempeuh a gamtatna uh tawh kizui-in a thaman ding uh ka hong puak ding hi, a ci hi, ci. Mangmuhna lian 22, a neu 12 hi ei. Topa Jesu kammal hi ei hi maw? Mi khempeuh a upna uh tawh kizui-in ci lo ahi ve. Upna thaman ci lo. Mi khempeuh a gamtatna uh tawh kizui-in a thaman ding uh ka hong puak ding hi, ci ahi ve. Tua hi-in ah upna i cih pen Jesu Khazih Honpa le Gumpa i san, i up tak ciang, i san tak cianga gupkhiatna a kingah hi. Tua gupkhiatna i ngah khit tak cianga gupkhiatna bek tawh man nai lo inah, gupna i ngah i lungdamna i lahna inah Pasian hong piak ama thupiakte i zuih dih tua kisam lai. Gentehna inah hih Malaysia a omte bang i genteh theih ding inah bang tuk i bang hiam cih leh UN vai tawh genteh le. UN i khelh tak cianga, i ngah tak cianga UN laidal hong pia hi ve. Tua UN laidal tawh America i tung pah hiam? Hete. Tua UN laidal, UN hihna minsanna laidal tawh America kitung pah dek lo hi. America i tun theihna dia tua laidal khit cianga interview tam veipi hong kisam inah tua interview i on tak cianga UN card hong pia pan hi lai hi. Maw, tua UN card tawh zong US kitung pah lo lai hi. Maw, tua UN card i ngah khit ciang zong interview tam veipi kiphi lai. Tua interview phi khit cianga tawpna lauaka kiphi inah, tua lauaka i phi tak cianga America, kei bang lauaka a zosa kai ve, 2011 a lauaka na zo khin inah, lauaka bang teng hong kigen hiam, hong kisit hiam cih leh US te i thukhun teng maw, tuate khawng na zui ding hiam? US tung lecin amaute i thukhun tua dan tua dan teng na zui ding hiam, na zui zo ding hiam ci-a hong kidong ngekngek, hong kisit ngekngek ahi ve. Tua in lauaka ah tuate hi mah ning, zui mah ning, US thukhun bangin ah, law, US law bangin ah kalsuan mah ning, om mah ning i cih tak cianga hong kilet panpan lauaka ah kihong pan ahi ve. Tua in ah lauaka i cih tak ciangin ah tua US te i thukhun khawng zui kei lo ning ei, nak zuih zawh kei lo ning ei ci leng pen lauaka ah kihong lo, US zong a kitung thei lo ding ahi ve. Tua mah banga UN laidal i ngah khit cianga sen tampi, US i tun theih nading sen tampi a na om mah banga hih gupna i ngah khit cianga zong vangam direct a kitung pah hi lo in ah, gupna i ngah khit ciang a kikal ah interview tampi a om, a om e maw? I nuntak laiteng interview a kiphi toto, a kiphi toto. Tua interview pen bang interview hiam cih leh, gupna i ngah khit cianga gamtatna Pasian deihna tawh kituak hiam cih pen Pasian in ah hong sittel gige. I nuntak sungah i gamtatna khempeuh maw, aman mattan nei in ah Pasian in tua mattan sungah hoih taka na ciamteh ci in ah, tuate pen i nuntak sungah interview a kiphi toto, a kiphi toto ahi ve. Tua dana kinungta toto hi in ah, tua tak ciang a tawpna lamah pai nuam ta hang in ah, dena ka gen mah bangin ah, i bulphuh, i thu bulphuh Lai Siangtho pen Mate lian 22, a neu 14 le Mate lian 7, a neu 21 hi in ah, dena i thulu ah, i thu bulphuh ah bang om hiam cih leh, mi tampi a kisap hangin tawmno kha bek i teel ding hi, ci ahi ve. Maw, Lai Siangtho bulphuh ah mi tampi a kisap hangin tawmno bek kiteel ding hi, ci. Tua bang a deihna hiam cih leh, gupna a ngah mi khempeuh vangam tung kim lo ding hi, ci a gennopna hi. Tua i teel ding maw? Gupna a ngah mi khempeuh, Jesu Khazih Honpa le Gumpa in ah mi tampi in sang ding a, ahi zongin ah tua gupkhiatna, Jesu Khazih Honpa le Gumpa a sang khempeuh, gupna a ngah khempeuh vangam tung kim lo ding hi, ci a gennopna hi. Mi tampi a kisap hangin tawmno kha bek kiteel ding hi, a ci in ah tua a gen nuam hi ei maw? Tua tak ciangin ah a tawpna bang sim nuam hiam cih leh, Mate lian 22, a neu 14 a huh dingin ah, a tawpna dingin ah, Mate a lian 7, a neu 21 sim ni maw? Mate lian 7, a neu 21 ah, kei kiangah, Topa, Topa aw, hong ci mi khempeuh vantung ki-ukna sungah lut thei kim lo ding uh a, vantungah a om ka Pa deihna bangin a gamta teng bek lut thei ding uh hi. Lai Siangtho in ci hi. Dena Mangmuhna sungah i sim, mi khempeuh a gamtatna uh tawh kizui-in a thaman ding uh a hong puak dingin ka hong pai ding hi, a cih mah bangin ah, hih laitakah zong vantunga om ka Pa deihna banga a gamta teng bek lut thei ding hi, ci mawk ahi ve. A nuai a simsuk lai leng bang ci lai hiam cih leh, tua ni ciangin mi tampi in, Topa aw, nangma min tawh dawi hawlkhia in, nangma min tawh cinate damsak in, mete, nangma min tawh na lamdang tampi bawl hi lo ka hiam, hong ci ding uh hi, ci. Jesu in bang ci, tua ni ciangin keimah in note ka hong thei ngei kei hi. Mawhna a bawlte aw, ka kiang panin ah kihemkhia un ka ci ding hi, ci mawk ahi ve. Maw. Tua in ah Jesu Khazih Honpa le Gumpa sang gupkhiatna ngah na picin, Pasian deihna banga na gamtat kei a, ama thupiak bang na zuih kei a leh na lamdang na bawl thei a, cina na damsak thei phial zong, mete, ni tawp ni ciangin ah Topa Jesu in, note hong thei ngei keng, mawhna bawlte aw, ka kiang pan paikhia un, hong cihte kikha ding hi, cih pen tuni in ah a thakin kitheisak nuam hang. Tua ahih manin ah i gen nop bulpi in ah, gupngahna bek tawh vangam kitung pah lo ahih manin, gupna i ngah khit ciang pianthak kisam a, i pianthak khit ciangin ah piangthak mi khat in pen mawhna bawl bawl nawn lo in ah Pasian deihna bangin ah nungta ahih manin, na pianthak a Jesu Khazih Honpa le Gumpa na san a leh nang pen vangam tung ding a, gupna na ngahna pen manpha mahmah ding hi. Ahi zongin gupngahna bek tawh lungmuang khamuang lua a, Pasian deihna kan lo a, Pasian deihna banga na nuntak kei a, na piangthak kei a leh tua na gupngahna pen a mawkna suak lel ding hi, cih pen tuni in ah a thakin ah a kitelsak nuam hi hang. I genna a hoihna sunte ah Topa in a telsiam dingin ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Lungdam hang ei, tuni tua teng ci ni le. Amen. Khutbetna tawh buak ni ei. Zang lo ma vai ne, vai. Thai ngah tek hiam uh. Tha ngah lua hang ei. Tuni khan vak siapa gupna thu tawh kisai a kician a hong gen manin lungdam mahmah hang ei. Tuni tawpna dingin i siapa thungetna a sei pah ni. Thungen ding maw? Thungen ding. Thungen ni le maw? Minthanna, vangliatna le ukzawhna tawh a kidim, leitung vantung le a sunga omna khempeuh piangsakin, piansaknate sung pana mihingte a hong it, a hong kem, a hong cing tawntung ka biak uh Topa Pasian, tuni tung hun laitakin, laitakah Zomi Uap group sungah nangma min tawh kihanthotnate ka nei uh a, hih ka kihanthotnate uh Topa, nangmah in thupha hong piaksak in. Tuhun ciangin ah Topa, leitungah na vah lai-in nangmah in na gen thute, hun nanung ciangin ah keimah a kineih kamsang hong piang ding a, keimah in ah Jesu ka hi hi, ci-in ah keimah a kineih tampi, mang a mu kamsang tampi hong piang ding hi, zuauthei kamsang piang ding hi na cihte zong tampi tak mah tangtung in ah, na kammalte a hoih lo lam in ah gen in ah, nangma nong thupiaknate kan nawn lo in ah, zui nawn lo in ah, nangma kiang tun theih nading olno tak tun theihna ahihna thute tawh mite a khawnvat, mite a puksak le lam a khialsak sia tampi, mi tampi om ahih manin, Tuate lak panin ah na tate in ah thuman thutak telin gupngahna bek tawh vantung gam kitung pah lo a, gupngah khit ciangin ah piangthak mite in nangma nong thupiakte zui a, nangma deihna banga nuntakna bek tawh nang kiang a kitung thei ahih lam a tel theih nading un tuni a ka kihanthotna kammalte uh nangmah in mimal kim a dingin ah nuntak thakna le zum thak khakna hong tang ngiat ta in. A za a ngai mimal kim nangmah in thupha hong pia inla, lungsim kongkhakte hong honsak inla, mailam hun ah zong Topa, gupngahna bek tawh vangam kitung pah lo hi cih phawk a, gupna ngah khit ciangin, pianthak khit ciangin nangma deihna banga nuntakna siangtho a nei thei ngiat dingin tuni a za a ngai mimal kim hi ta leh, mailam hun ah a ngai lai dingte hi ta leh, nangma Kha Siangtho in a lungtangte lawng a, nangma lamah zum thak khakna le kiphungvuhna a nong neihsak ngiat ding lunggulhin, tuni a nong zawhpihsa hun le nite tungtawnin lungdam ko-in, ka neih lai hun khempeuh le ka lungsim ka pumpi uh na khut kuang muanhuai sungah Topa Jesu min suangin lungdam ko-in hong ki-ap kik ung, sangin a vanglian biak Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam ngai le guai, Topa mimal kim thupha hong pia hen aw. Amen. Nuam mahmah ei.